Hello guys, welcome back. Nabonchauva ka family member ho jouse kum thah chibai kahin bol uve. Tunia hi guest khat inei uvin, tunia hi video chom le kihoulimna chomcha kahin nei hon ding ahin, ama hi Gollhang Gauris ahin, ihet soh kei diu ahin, gospel lasa ahin, ama toh kahung kihoulim ding ahi. Amasapen in Gollhang Gauris in jong tunia kihoulimpi dinga kahin kouna chunga boina jat chom chom ho hin dalhah a, hiche laiya kihoulimpi thei dinga hung kalson thei jeh in amasapen in ka channel thalheng in kipa thu kahin seiyin kum thah lemna salam kahin bol e. Kum thah chibai. Tuin amasapen in Gollhang Gauris in jong ihet soh kei uvin hijongle ken kasei sangin ama chamcham introduce in kibol le phante. Amasapen a, hilai channel a kouna einei, ei invite a kaloipa Thangboi ama chunga kakipana kahin phongin, ama channel hin ve jouse nabonchauvin kum thah chibai kahin peuve. Keima chanchin thu neokhat hung kisei inge kating, kei hi kamin hi min eikouna hi atam val behseh in, Gauris jong mi alhangpin Gauris in eihe in, Gogo tia jong eihe in, chukit tengle kamin tah hitile Seigoulen ahin, kamin jong hi kakisei kha behseh lou, kasei thei behseh ji poi. Kei hi Churachandpur lang Sangaikot langa Tuining, Khoking langa Tuining area a Kelhang Noma kho kana pengin, chukit tengle 96 don vel a hi Nambon chung langa tuin Manamjang tu chung gal le tol le chun kapute kho hin lai chu eihal chai pi tauvin. 2006 kum a chun, hilai chun kana cheng uvin, 2006 kum a pat a chun New Keithelmanbi kana cheng uvin. Tutua hi New Keithelmanbi a kho gam neo khat kakichoh uvin, hilai a khon kacheng tauve, ti kahin sei nom ahi e. Ahile kipa umin sir pa, tupet na hi na insung mi koi koi dam nalai am, ahilou ham khat na le mi, insung mi, mi ijat mong mong nahi uvam, pasal ijat nahi uvam, numei ijat nahi uva ham, ahilou le mi ijat in ji nei tam, mi ijat ji neilou lai ham, ti ho ang nahin seipeh teng uvo. Kakipah e, keiho insung hi kanu le kapa mai mi get kahiuvin. Pasal li, numei ni kahiuvin. Pasal li changse alen lang kahiuvin. Numei teni hi aneo pen teni ahin. Chukit tengle kei hi insunga dinga athum channa kahin. Kachunga hi pasal ni aumin, ama teni jong ji anei tan, cha hi nga nga nei hon tan. Chule, kanoiya hi pasal hin ama hi Bangalore a aumin, kanao numei teni jong hi aji nei tai, cha ni ni jong anei hon tai. Okay, kipa umin ahile sir pa, nanao aneo teni jong ji nei a, cha ni ni nei a le chun, nang hi nakum hi han tho ding tina ahitan. Nakum hi ijat hi ahitam, tupet na hi nahin seipeh teng uvo. Kavangsetna kha ipi ham tile, 2000 ijat kum chu hitam o kahet ahin. Hiche kum langa chun, ka in hi khat le, ani kah tah jeh hin ka date of birth ho hi ani mang gam tan, kani kimelchih jou tapouvin. Ahinla, alhangpi a gasei dinga vang chun, kum 30 val chu, kum 30 val chu kahung val tai. Ti seidoh ni 30, 31 lang val kahung hi dan tai. Ahile sir pa, nang hin, mi chu ahin dan jat chom chom hin na. Abang khat chun ji nei nom lou, pongsan a neilou a tia chu um jeng ti jong umin. Abang khat hi kena le, Pathen na tohdoh ding, tohdoh jou teng le ji nei ding. Ahilou ham khat le bang khat chu inchen semdoh ding teng ji nei ding ti hin na. Hiche a hi nang hin iti lang sanga hi nagel a ji nanei lou ham, ole neilou, nanei nom mong mong lou ham ti jong chu nei gaseipeh teng uvo. Kipa umin. Ji nei lampang hi khatvei hi ji nei ding in kani kigo in. Koiham khat pa chu jong kholhang kha mo hilou jeh hin. Tulanga hin akithase doh pai pai kit uvin. Chukit tengle jong, hiche keu jong chu ahipoi, insung jong ahahsa val behseh in. Chapang neocha hi a kona hi, insung gentheina hetpa hi, chihna langa iman a la pha in. Insung genthei het hi, lungneo langa ani kiman kha jeh hi. Inu le ipa gentheina, inu le ipa chu ani genthei tah jeh a chu chate jong nasatah a kani genthei jeh uva hin. Ei jong hin kiji nei le iji icha hi, hitobang a hung genthei kha ding ham ti hi, tijatna akinei tahtah jeh a jong hi, ji nei ding jong hi, kimo kichat jeng ji ahin. Kei lunggel dan a hi, iti ham thil neo khat beh, thil khat beh hi boldoh ding nei ding, ahilou le, iji ding toh hin, iji nei dia le jong hin, anem pen in kisei le, iji nu man beh jong hi, kihol doh lou a ji nei jong chu ka jachat na le, kana gel lou ding hi. Tehse hon ana sei bang uva. Neh ding um le hela, neh ding bai ta ba, bai ta ba, chu hi dan chu na chu pa. Keiho hi insung genthei kit uvin, insung genthei hi hahsa mama in koi dingin anom pon na sir pa. Nangho chu henge numei jong um jeh uva themkhat chu nom mai thei in, kei dehset in numei umlou, pasal mi nga kit uvin, nangho sangin khat in kaga tam jep uvin. Kei hi len pen kahi kit le, nao don, von sop, bu hon ti ho jong hi kibol hi, nangho nang nabol kha tei diu hin nao chu, numei chu neo lang hi jeh na chun na. Jong le insung genthei ho hi, ga sei khom jeh uva chu kahin pha po hin tin. Aban na chal pai jeng hitin, tu peh na hi, tu le tu peh na hi ipi nabol ham na sir pa. Hoilai mun a na um am ti jong hi, nei ga seipeh thei diu ham mo. Kipa min, tu dinmun a ka thilbol pa nahin sei masang a chun, ajo nangma hinkho neo khat nahin sei le, ka hinkho tong khat a kha aum in. Keiho insunga hi ka u alen pen pa hi. Ama hi genthei tah a eina don uva, keiho jong idon u, bu jong ahon, numei natoh kiti chu, ana olmo lou hin ama jeh ahin, kei ka chunga pa hin, numei natoh eina tong behseh pon nom ana sa in, kei kahung khanlet pai kit le, kei an ho kan hon thei kit na le, kei toh ka u len pen pa hi, insunga natoh, numei natoh kiti kana ha bol so hanen. Hiche hi numei hi ana kipen vanga hi numei hi ana umlou tabang aki jeng in na. Pasal in numei hin koi le numei natoh hin toh hi thil bai ahipoi hi achu nangma nagel tin hahsa pa chu ken jong kana tosa hi achun, nahin seipeh na chun kei jong ka neo lai a, ka hinkho kana toh kum 5 lang numei natoh kana toh ho hi kahin gel da lungset um le jeng in. Tutu dinmun a hin Tamil Nadu a hi ka um in, ka umna lam khu, Ayukudi atiuvin, Chitram langa khu Bible College a, Heritage Bible College a ka um ahi e. Ahile kipa um in sir pa. Ahile tuni a hi chulai a hi, hinge kei channel hi ga sei dinga mi a tong abang hi na channel neocha bou in subscriber jong tong cha bou kanei. Ahivanga tia kahin kou ho a, thase le la nung jin jong kipa thu vel in kahin sei kit in. Atenga hile, hiche interview ho hi nang, Manipur langa na um sunga chu interview ho a hin na tou kha am ahilou le, tu chung hi masapen ham jong, nei hin seipeh them vo. Interview kiti hi, hiche camera mai mong mong a interview kibol ho kiti vang hi, kanei kha poi, min nei le tia la jong, kan mi hina mong mong hi atalou jeh a jong hi, kanei da jin khat kiti le mi banga chu na le ta tai la loi le pai hoi mo hiti hin, eibol nung jong um ji tho in loi le pai ho eingailu lou ho chu na. Ahivanga kei hi chu hi camera man masanga ga houlim la kisa a, abang kitho bang hi, hitabanga houlim jong kibol kha poi. Pathen thu isei jing kisa na jong hi, hiche video recording kibol poi, voice recording jing kisa na kibol sah ngam lou hi. Ajeh chu ka o le, ka o hi ka kingai nom lou kiti la Pathen in ama ngai thei in. Iti sei da eima hin a chu i o hi ko te tu na ka kija ji ja hi. Ya hi kani bol kha, kani jao kha lou hi hi e. Enge, nan sei tan i o hi kingai nom poi te kong YouTube kan bol pa na chun. Ka o hi ka kingai le itam ka ja a chaval na ti kha na hun kum in ngei mo ka sa le in ahin la. Ei dinga chu ei chun kija kha jing hi na chu ngei kisa lou hin ahin la mi bang khat hin ngai a ngai nom ta ta jong um kit tho hin. Helai ta chu, helai ta nan sei chu, na sei di kha chu mi kei jong ka o ka kija nom lou hi la hi in. La ka ga sa a jong hi, la ka ga khum masat pen ni a jong ka in kila tha, koima cha ngaisah lou a. Volume hi gu thima ka hal ha a, lupna chunga ka kingai in. Ka o ka kingai da wa behseh in, ka ni lha so le vin. Hicha chun, senior, la sem jong hi, la sa jong hi, era le, i u te jong ahi in na. Ta sa la jong i u te jong hi, Luniel, Wycliffe Luniel hin. Na o hi, nang keu nei poi, mi jouse hin a o kingai nom poi, ahin la min ahin ngai nom phat le hin. Min ahin ngai ngai ding, ahin ngai sanga, ahin ngai nom phat le hin, na cham lou a na o hi, na hin kingai nom ding hi e, ei tin. Ka ni tahsan poi. Tu hin ka o jong ka kingai nom nai poi, ahin la, min Pathen lungsetna, eima kiloupi sah nai lou, Pathen lungsetna min, i la sa chu ahin ngai nom a le. Hiche jal a chu, ei jong i o hi, ngai mo sah nai hung mang mang a, neo neo hung kisat doh, hung kipau doh ngam bep seu ji he te. Hi a le kipa min, aban question na chal kit jeng mai tin. Hi a le tua hi la hi nan sa bou na sa ham, ole sut jong na sut nam na, ti jong hi nei ga seipeh thei kit diu ha sa. La hi kahin sah na hin ka vet na le hin, ipi ti sei ta ha. Kei ka sem hi atam behseh, la jong ka sem thei poi, kei hi atheng theng a sei ding a chu. La kiti hi ka sem thei lou hel jeng hi in, ni ham khat hi ka sem mong mong ka sa doh nalai in na. Khat chu ka changseh in ka sa in, khat chu ka naote Kimboi Nengchongloi to ahi, Kerala a khu Bible sim dinga um lai tah ahi in, ama thong ka ni sa khong poi ahi jeng hi, adang ka sem kha lou hel hi. Ahile Sir pa kipa um in, tua hin chomkhat break ana la u hitin, hiche sunga hi Sir pa la sah chu chomkhat ana ve u hite. Hai, kipa umin, la ngeitah chu ina ngailha tauvin, Kipan Taute ti la ina ngailha bang uva chun, tua hiche la ahin sem hi, Ajeh neitah a hin sem ding kagingchan, ijeh nahin share pa, ipi jeh a nahin sem ham, hiche la hi chungchang themkhat nahin seipeh tem vo. Kipa me. Alamin chu kipan tau ti vang chu hipon, kipan ta nge jo hi e o. Hijongle, ama khat ihem khat ga ngai i khat khat a chu hi themkhat chu confuse jong hi intin. Hiche kipan ta nge ti la hi kasem ahin mi tamtah in inuisat in ahi e. Ahinla la chu hi kaga sei nom khat chu ipi ham tile, 2011 kum a hi, Bible sim dinga kani kigot na kani kalson ahin. Kei hi ka inkoten ipi asei ham tile, nang na upa hi aneo a dammo a pat a Pathen natong na ani kikatdoh ahitan. Na upa Bible sim a che ding ahi a chun, nangin na upa nung nung najui ding ahi e. Na upa kithopi ding, thuteh kahin kisei le, Pathen thusei a chula a Bible choipeh ding. Ahilou le, ama nungjui ding, akithopi ding, ana che ding ahi, eina ti a chun, kei jong chun, kalungthim a chun, kani thanopna ahi a chun, kani kipat dan a, ka upa nung jong chu kani jui ahi e. Kani jui jin ahile, 2011 a pa, 2011 hi, kahung lut na Bible kahin sim hon ahin, ka upa hin chai jou talouvin kum khat achai jou ahin, college chu ahin kikhel a, Churachandpur langa hung kai a, BTS ham khat chu aga sim hita tan ahi. Kei chun kalunggel a chu ipi ham tile, Meitei te in thuchih a, hiche lai tah kajah khat chu, nakichatna le lut hih in, lutna nalutna le, nung hung nung kile louvin, nachai tokah in hung nung kile hih in ti thuchang khat hi kalunga kani vop jeh ahi. Kani sim in kasim lai tah chu, kei hi ka inkote in ka upa nungjui dinga eisol ahin, keima mong mong kakipanna ahipoi e. Ahinla tun ka u in eidalha tan. Hilai a hi, i kati ding tam o, ahile, ka u in angah a mun chom a che a, ka u in angah ahi tale, ken jong kangah ahi ding tam ti, nasatah a kalungthim a aum lai tah uva hin, ka college uva chun call khat aum in ama chun, Meitei la khat sa jin, dalha tange, hiche leiset mihem hinkho thi dan ho hi, thil ho hi, leiset thil ho hi dalha tange ti thu, la chang khat ahin sa, hiche akai khu kalunga aging in, abon chu kei kibang poi. Hilai a chun, ken kahin gel chu ipi ham tile, hiche a pat a chu kahung kigel a chu, kei hi mi nungjui hilou a, Jesu nungjui dingin kei joh hi kipan tange. Amasa chu kani che tah uva mi nungjui dinga kakigel ahin, ahinla Jesu nungjui dingin kipan tange, ti ahi, hiche lai kahin sem ahin, chuti ala chu ingai a chun, leiset gimna ho jouse ho jong hi dalhan kating, keima hin kipan tange, hiche Jesu Christa jal a bou a hi ichonset jouse u hi kisop theng ngaidam ichan diu ahi e. Hijeh chun keima kipan tange ti ahi. Ahina thu seiphong dinga Rom bung 10 chang 9 lama khu ivet na le tahsan keu hilouvin, ahina thu seiphong dinga tahsan jouse akoudoh ahi e ti chungchang kahin mudoh a pat a khu, hiche kei jong hi eikou ahi e, hijeh chun keima kipan tange ti hiche lai hi kahin sem a, kahin sah paipai ahi e. Kipa min na sir pa. Ala hi imo ngai ngai le la hi angei isah lou jong aum in na. Dih chu, dih chu. Tua chu thusim dan naga sei a le, kei jong chun kana ngai kha doh hin, hinla thusim dan naga sei chun tua hin kangai nom tun tun jeng in. Break kila kit nan nang kingai le kati leu jeng in ahijongle, ola ngai thei hin na. Tuin apan ana cha le tin la sem thudan hin, la langsang thu hin sei ta ding a chun amasa langa ga sei dinga kadeisah. Itih kuma kona la semna na kipat ham na? Itih kuma kona la na khum pat ham ahilouleh ipi lung na gel a, la hi khum ding ti lung na gel a na kipat ham chu nahin seipeh tem uvo. La sem kiti kei hi, la sem dingin kana kigel poi, la jong kasem poi, sem jong kasem thei poi, min la sem thei ding dan in igel jin, la sem dingin eihin pe jin ahile, kasem thei lou jeh in mi jong kape jin. Ahinla, iti sei da la kiti hi ilungsung mong mong a na atoh phat la bou hin, hiche a kikopi a kimohsah jeh a, kisem jeh ahin, tuchan gei hin, keima thepna mong mong a la kasa poi, Pathen in eipeh ti ding ahin, hiche eipeh ho hi ni ham khat kasem banga, hiche ho jong hi keima thahatna ahipoi e, hiche jong Pathen in eipui dungjui a chu iti kahin kisem doh ham kahepoi e ti hi kaseidoh nom in. Aban le, lasa kiti jong hi, kei hi, kapa, ka insung uva khu ivet na le lasa theilou pen, athemmo pen jong kahin. Ahinla genthei hahsatna tah tamtah ahin kithoh a, kahin sah ahin. Hiche kakipat doh mong mong cassette na akisodoh louva recording kache masat pen hi 2014 kum chu ahitan. 2014 kum a hi ka college uva kaloi ho toh jat kakihel uvin eini, Kom, Aban teng le Meitei, hicheng hi kani kihel uvin, English pao, eimi pao, Kom pao, hitia hi la hi ka mix uva kasa uvin. Bible College kani uva chun keiho chu, ka college uva chu male voice ti dan a humin ei, ikhat pepe uvin. Hitia chu kahin sah khom uva Gauhou kom, Game Village a, thuboi masang Game Village a ni um Pu Gauhou kom a kani khum u. Hiche chunga chu amasapen ahi e ti kasei lou nom e. Kipa umin ahile sir pa. La hi isah le hin, kei jong la sa thei chu kahi pon na. Ahivanga hi ka khosung uva hi, kin ho function sang neocha ho aum teng le hin, ni vei ham thum vei ham hi kasa kha in. La hi isah le them nom kasa in. Isah a hi le hivanga chun, eima a kona chu ahithei momo hin la sah chu ha kisa in na. Ahile iti chun tua hin la kisem go hen lang, kikhum go hen lang le chun aphat chu akile tabang ti ding tan jinei kita jin na chun na. Akile lou vang chu, henge kile lou lang agel lou le kile da thei hi. Ahinla, tua chu ken kaga sei nom na khat hi. Mi chu la akhum nom na, ahilou le ama album sem nom um ahivanga chu, a-o chu kitahsan thim lou na, ithem, them kisa lou, iti ho hi ipi thumop na nei nom am na. Hiche hi 2017 kum a TBA, Motbung a TBA a kho khat ve. Ka hinkho a solfa training kaga jao pat na, beginner la kaga jao uvin. Hiche chu kei a dinga apatna jong, achaina jong. Hiche kaga jao chunga, hiche solfa training a eihil pau Oja Pu Nehmang, ama thusei khat kageldoh in. Mihem hi apao athin pouva le, lasa mo koimacha aumpoi na, ati kha hi. Ipi asei a tai nasatah a kagel in ahi en. Ajeh chu ipi ham itile, lasa a-o hi, itia eiho hin mi a copy thei pa ho athem dan a gel hi in. Chuchu ahipoi. Mihem khat hi unique na khat akinei soh kei e ti asei jin ahi e. Mi nang na-o jong chu pi the thu mai thei hi e. Ahivang hiche nangma na-o chu nakihol lou a le chun, nangma na-o pa a chu nangma nahin unique pi phat le, hiche pa a chu nangma chu na-o hung ngai bep seu ding ahi in na. Mi ding na, mi a na copy lai chan se a, hichu na-o ngai nakihet lou ding ahi. Na-o chu nangma nakingai da ding ahi e, jua isei ma bang a chun. Ahinla, ka-o in atahpoi nati a le chun apao theng lou, iti sita, aneo a pa pi na pan apao hung them lou, apao kicheh lou ho vang khu hela khun thu chom ahitai. Thuchang nasei athen thei pa pan a chun ka-o a leng e la kasa thei poi ti vang hi, ama in a-o chu akihetdoh thei lou, akimatdoh to thei lou jeh ahi ti kaseidoh nom e na. Ong ngai mo khat chang poi ti kaseidoh nom e. Kipa umin na sir pa ahile. Tuni a interview bol hi kagolhan lai le, ti, tua nathusei ho jeh na hi, ong la, kana sim ni mai thei hin na. Kipa um le nunga golhang ho ding kitilkhou matah ahin na. Ahi a hile, la hi, ahi a hile, nang nana khum lai a, 2014-15 lai a chu, ijat ho tabang a nana khum am na. Ahilou le, tua hi ijat ho tabang hung hitam ti jong hi, neiga seipeh kit tem vo. Hiche 2014 langa kaloi ho toh kana sem u chu Pu Gauhou chun 10,000 le, sorry, 1,300 ham khat a eina bolpeh uvin. Avoma chu hitia chu tamtah hi discount eina bolpeh u ahi in. Aban le 2014, 15 langa kei kahung kachangseh a dinga kahung kithah patna chun, hilai a chun, Pu S, no, S Haopu jong khu ahung kipat til ahi in, ama chun 1,500 in eina bolpeh in, hiche lai first World War ho kana pat sese a chun, Pu Thangjangam ho koma kana che a chun, ama in jong ministry a ana hon til lai ahi a chun, ama chun 1,500 nga eina bolpeh jing ahi e. Ahile kipa umin, sum thu gasei a le, kei hinkho neo khat asei le. 2014-15 lai a 1,500 chu mo thu lou ding hi. Kei hi Hornbill Festival ihet diu hin na. Hornbill Festival la ho kaloipa toh che dinga kakigon hon. Ka inkoten 50 eipeh u hiche lai a chu. La gel a le mo thu talou chu. District chom a festival khat mang dinga kiche a 50 eikipe chu, ga gel a nuijat jong mana. Genthei pa chu, genthei jeh na chu tamtah chu eina pe jou lou hin tin. Ahi a le sum value um dan chu 50 ahi vanga chu kimang khop tho ahi. Ahile, chulai a chu 1,500 chu kaga gel a la hahsa kasa in na sir pa. Chu chu ipi ti lang sanga inkoten nana pe u ham, min na sponsor ham, hilou le nangma tah in hajira ho na kibol a, na kikhol ham, chi jong chu themkhat in seipeh tem vo. Position chu hoi val behseh jeng e. Hiche lai tahtah chu ahi e, ka hinkho genthei na hung kipatna chu. College themkhat ga kibek jep kit le, college a album kana bol lai uva chun, kana success tapouvin, kana boldoh jou tapouvin. Min jong ei support lheh uve. Kana boldoh jou tapouvin, hiche keiho kikah a chu la chungchang a recording chu ana boina khat ana um jeh chun. Kana bolna jeh hin, 2015 kum a hi kahung kithah pet kit in. Recording kahin bol a hiche jong hi, gap sao tahtah kalah jeng ahi e. Sum jong kanei pon, kanu le kapa koma jong la kasah ding ahi e, recording kabol ding ahi e kati a le. Kanu le kapa jong chun, Pathen la ahi a chu, eijahda nom pouve, eikipapi uvin. Ahinla isei ma banga jingkah neh le chah kihol thu te, hahsa te kahi a chu kanu le kapa in jong, nasah ding chu apha le, ijo diu hinam mo eitipeh jeh jeh in. Ken ajo jona hi, ipi kasei tale henu hepa, sum le pai podoh jong kati poi, na itna le nacha a dinga chun sum chu na it lou hel ding ahi ti katahsan in. Ahinla, chate khat in na khat toh tale phatthei channa dinga, nu le pa in inoppi ding na, einoppi ding, eitilkhou ding hi angai a chu na, kanu le kapa in bol in, yes, eitipeh pa bou hi kaning a ahi in. Hiche kana bol a chu, hiche a chu, yes, eitipeh a chun, ka insung a hi neo neo ka ga kholai leng le le na hi le, ka inkote ho hi, ami chan cheh jong seida tang kating o. Le chu chu personal a hung lut kha le nasatah a hi, lhasetna jong um thei ding ahi in. Ahinla kaseidoh nom khat chu ipi ham tia, hilai kitilkhouna ding khat hi, lasa ho dinga jong hi. Thil khat nabol teng le hi koima chan na support, na insung mi toh na support ding hung lhom ding ahi ti kaseidoh nom in ahi e. Kei jong chun la kasah ding ahi e, themkhat khat beh nei kithopi vo tia kaga sei in ahile. I insung mi jeng kisan in jong, Pu Jeff Akai ho, Pu Elvis Nelal ho banga la kasa thei mi, tina ngap lou. Iti sei ta ha, koi ham kapa thusei na jong tang kitung thim thim ti tabang a hoi, keiho ven ahi na, athum dan a chu. Abana hi kei jong, iti sei ta ka thanopna, kei chu la jong kana sah thei lou hel chu atahbeh na chu. La jong kana sah thei lou, min jong la kasah thei kita chu, nang la sah koi na ngaipi ta, ta ini nuisat jeng hi, kei jong hin kana kison ji lou hi. Ahinla, Pathen in mihem akou a amanchah phat ahin. Hiche mi nuisat channa pa hi eia dinga hin, eitilkhou in apang in ahi na. Hiche ho kahin jah a chun, iti sei ta, bol hih in, sum pamaisa, ahilouva le, lasa them dan a ta, eikiti lai chan a chu iti sei ta, eikitilkhou bang jeng ahi in. Hia chu, kei jong hin, ka inkote ho kom in kithum thum le hin, boi inte kati in. Hiche a chun ipi kabol ham tile, theitui ho, khotui toh kihal ho, kala ji, kala in, ka in vel a leipo ni lhai a hin, gari ho chu kakham in dispo khat hi kasun a, Meitei ho ahi in na, hiche non-Christian ho ahi in, uncle ahilouva le, ijamba theitui hi nei donpeh in lang, Pathen vahchoi la kasah ding ahi e. Nangho nadoh kham kum in neikithopi in kati a, kakhut kadoh jeng ahi e. Hiche a ga kisei kit le, hilai a kagel lai ta chu kakigel le kajahcha chu kei chu. As, mi koma som khat som ni thum a tao le le ding ta kajah hung cha inte. Ahivanga, atheng theng in kisei le, hilai a hi, hitabanga jahcha kathoh lai ta chu, Jesu Christa pon, eia dinga, agu keuva mi lah a khaisa nga um thei a la chun, hiche sum som khat som khat, keia ding hilou chu. Iti sei dia Pakai, Pathen a katohna, Pathen a dinga mi koma som khat som ni kadoh, kakhut kadoh chu. Keia ahilou le ken jachat pi pong kati na. Hiche hi Pathen joh kipah ding ahi ti hi kakitilkhou phat na chu kahin bol le. Kapa jong chun sum le pai kithopi lou, kapa kisan jong hin. E kati u, eikithopi jing a, aloi ho koma sum adon jing Meitei ho na. Keiho Meitei toh kiha, kakiha connect uvin. Hia hi, som khat som ni ta, eidonpi jing hita chu, la san kana chen Churachandpur a hin. Churachandpur a la kaga recording a jong hin, kajachatna tah khat hin sei le. Churachandpur a hi, Khengjang mun a S Haopu a um in. Hile la kaga khum in. La khat na 1500 nga eilah pen, 3000 ham khat kipoh hi e. Bhara som, Churachandpur a pat na, khat chan gei chu, Lamphai chan gei, Churachandpur chan gei, hiche kikah hi, bhara 70, 80 ahi in. Chukit teng le, keiho kho le khat kikah chu 20 ho ahi in. 100, le 50 ho kakipoh a chun, kachihna la ni kaga khum in ahile, kasum jouse akichai jeng tan, hung kile na ding kanei tahih in. Ahile chu Kengjang a mi koma ga thum ding chu la kijahcha, kapi te na kaum ahi. Noi langa chun u te ho khat in in khat asa in, fencing asem ahin, jugali dinga angaicha in. Hilai a chu kaga kon a nikhat na chu 200 ham khat eipeuvin. Hiche a chu bahara chu, bahara ding kahin kile a, hiti kahung kile ni kom jong hi, anu um in. Hilai gasei nom chu ipi ham tile, genthei tah a na itoh a le, ithil natoh chu lhom lheh, neo lheh, lhom lheh jongle, inatoh khutsoh nung chu akilungset in. Hilai a chu sum le pai hahsa lheh jongle, mi chunga ikingai a le, kapaneo te koma khat na hi sum kaga kisei in ahile, nahung hi lhaset kihol lhah ahi ti chu. Atahbeh chu mi koma insung kikineppi a, mi koma na khat ga toh na sum le kithum kiti lhaset kihol lhah na bep hi na. Hia chu hahsa lheh jeng in insung hi, amaho jong taona thei, panna thei thei chu apang nauvin. Ahinla sum le pai hi atamjo hi keima in kakipatna kalo jeng in pasal hi a le ilungtup chu bolna dinga chu hahsatna chu katoh ding, hiche hahsatna chu katoh lai chu chun ngailutna eipeh ding ahi, ti chu kanei a chu na. Kanei kipat jeng ahi. Ipi hijongle, thil khat hi bol tange, iti a, gunchu tah a bol le thil hi lamlam in na, sir pa. Chubanga chu tua hi, lasa nom, tua hi ijat, tu ho a hi ijat ho tabang hung lut ding. Tua hi kei ga gel dan na hi, tu hi kei hin 2021 a pat na, kahin khum kit talou ahi in na. Alhangpi a hi 3000, 3500 normal a ahi in na. Ahinla band, ahilouva le, themkhat music chu ahung lamdang jep hiuva, ahung hoi jep hiuva, ahilouva le, iti sei da, story ho bang a hi, ajat jat na ahin kibol lhah da lou vang chun, 5000 ho akipan jeng ta hi. Akeh khat val a ni kal man. Ahile, tua hung hi, 3000, 5000 ho chu, nupa insung mi support lou a ga kipohdoh ding chu hahsa thou in na. Ahi a le tua jong nungah gollhang mi tampi um ding katahsan in la khum nom. Pathen vahchoi la hen lang love song ho la khum nom mi tamtah um ding katahsan in. Ahivanga hi amaho in sum le pai ho hahsa sa uva khum thei lou jong um ding katahsan in. Ahile amaho ipi ti lang sanga na tilkhou nom am na. Nang hinkho a kona chu ipi chu kitilkhouna thei um am neocha chomcha nei ga seipeh ding. Laitah hi, hilaitah hi ahoi jin na. Mi tamtah tah hin a support ding anei talou jeh a hi. Tamtah hi jachat mi. Ahinla kipatna dinga themkhat chu na ga nei a le full album tup ta hin kati nom e. Kei phat jing kisan jong chu, chapang kei phat jing kisan chu CD cassette hin themcha khat ana lah man ahi e. Tulai CD cassette um talou chu o. Hi a hi, ipi ham tile, 5000, 6000 na nei a le, thute, 5000, 6000 na nei a le, la khat bouseh hi, hoitah tah in taona toh tho in lang, vangam ngaina la ham khat. Mi ngainom ding, Pathen in phatthei abol a, Pathen in aga so ding khat la khat phatah tah in kilhen in lang, hiche chu thupi tah in phatah tah in kikhum in lang, official in bol in lang, la khat bouseh YouTube a lhahdoh dingin. Nangma in, hiche chu phatah tah a na ki release a le, hila chu income neo khat na kihol thei hin. Hiche chu eiho hi, hiche langa hi, art langa hi, isan nailou chu hin, lasa ho hi na, min nei jou ding tah dan in gel in, hiche vang hi, ahipon, akena kigenthei ahi in. Hiche a hi, hiche official la khat bouseh official la khat bolna dinga chu, na nei jou kit hi a le jong, kiphat lam hi in, kisong lam hi in ti kasei doh nom e, ahi chu ipi ham tile, ajo a kei hinkho kasei tai, mi koma sum kaga tona le kakilhaset, kakiholsah behseh u hi in. Ahinla kalolhinna dinga na lungtup mong mong chu hi a le, Jesu in na ngailutna chu kigel doh in lang, hiche a chu nangma jong, mi koma, ahilou le nangma thil ham khat toh, thil vei kam, talent vei kam ham khat, thil neo neo hi aum in, chu hi na bol a le, koima cha in, ngai hih e, ati lou hel ding ahi e, ti jong kasei doh nom e. Henge, sir pa, hin tua hin nang hin, Bible lang sang Pathen thu lang na jil lai tah hin na, sir pa. Na chaina ding hi kum ijat ho kivat nam, kum khat, kum ni ho kivat ding hile kilom in na. Ahile, hiti ho thu jong chu vala, achaina lang teng hin sei na hitin na. Ti ho thu, main pen chu na hin jo lang teng interview hung tou kit thou thou ding, ti ho chu hoitah hung sei ding hin na. Tua mi na min ga het chu hile, lasa a ni het ding na chu la lang sang hi hin ha sei thim hin tin na, sir pa. Ati nga hile, tua, abana khat ga sei nom chu hi ahile. Music hi eimite a dinga hi phachom nam ahilou le, imasang uva future a dinga itobang ham phachom ham ti hi nang gel dan khat hin sei temo, sir pa. Music phachom kiti hi lai na question themkhat chu Thanghoi ka hethem hih in. Music kiti chu, dan chu future a dinga, eiho dinga income lang sanga phachom am, ahilou a income lang sanga hi, Mi khat chun, music jil, ajil ding, a professional pi ding la chu hi, phachom am, phachom am ti chu na. Chen lang sang dinga na. Ka het le na thil jouse hi akikhel khel jeng tan, iti sei da ha, tumasang jep la a, tumasang jep la langa pat a chu, koi pouvin jong, hiche track nga la sah hi ahin ngaisang behseh tapon, live band kiti ho jong min ahin ngaisang kit in. Hiche hi, ahi in kisei le, studio kinei pa, ahilou le mi khat ni tamtah jouse ahin bol pa ho hi aphachom in ajang khai jin. Ahinla eiho langa jong hin, ipi ti sei da ha, la sah lama hin, mipi support chu hen lang le live band pa hi, hung na sa lang le, music lang jong hung update ding, sum le pai ho jong hung, sum le pai hung na thil jouse update jing ahi na. Eiho langa sum le pai hahsat jeh ahin, kikhangtou thei talou ahi chu music lang jong hin. Hiche jeh a hi keima gel dan hile, music lang pa hi akhantouna dinga jong hi lampi achom aumin, akhantou theilouna dinga lampi chomkhat aumin. Hilai pa hi seihah jong kasa, music langa kaha lut pon. Ajeh chu kei jong, neo neo guitar kakipeh thei a, la kana sah thei ahi nan. Track ngen kaman a pat ahin guitar jong kabol mo cheh cheh tan, kapeh thei mo cheh cheh tan. Ahi chu la sa kha ahi ta le chun music eima own tah a music bol thei jong chu athupi in apha in ahi e. Anina a chun music het chu apha in, ikhantou sah le, akhangtou lou kha chu nang le kei jal lang chu music chu hung khangtou doh thei ahi e. Ahung khantou thei a chu music lang chu ikhantou thei a chun, isei ma bang chu, eima chipina line pong mong a chu ihin lahlut phat le chun, chipina line mong mong a ihin lahlut phat le chun, kihinpi thei nante ti hi kasei doh nom ahi e. Nge. Kipa umin ahi a le sir pa, la lang sang iga kihoulim pet na hin. La sem ho lah a hi, la sei dinga, eimi ho la sem ho lah a dinga NC Doungel hi, la sem tam pen ti ding dan hin na. Masanga chu hi ana. Tua ama sanga tamjo mi tamtah um ta chu, ama ho a popular na ho jat chom le ahi ana. Ahi a le, la sem ho lah a hi koi hin nangin naga ngaisang pen am na? A la sem ho lah a hi. Hin sei peh uva. Alhangpi a bon chika sem ho la kei la sah se, sem, kei la kasah ho, eisempi ho ai kati dam, ala general a ho. Alhangpi a. Alhangpi a na. La sem them kasah hi. Athem mo pen jong kahe pon, athem thei uvin. Hiche a hi them hai kaga lhendoh nom chu ipi ham tile. Amo thepna line hi jat chom chom le jeng in na. Ipi ti sei da, Kuki Idol a ni la pa Pu Lenchung jong hi, ama hi ala sem dan hi, them kasa mong mong in, PNC Doungel ho chu tile, amo chu, ama ho abul lang chu hita na, ingaisang a chu, amo chu themkhat chu ga kichom koi doh tile le, athah a dinga hi, Pu Lenchung ho style le nga chu sela Pu Lenchung ho ahi in, mi lungthim ga hi ma, tahsa lama, ahilou le mi ga emotional sah thei, hiti langa, tahsa langa, iti sei da, mi ga ngainom thei, mi lung ga tong kha jat jeng thei a, semdoh ho hi, koi ham tile Pu Lenchung, aban tile Pu Wycliffe Lonneo, ama teni jong hi. Ka ngaisang e la, Pathen la a kisemna, lhagao la hung lut, ahilou le, la sem jong hi le na. Tamtah um in e, khat hi, kasei mama chu biblical, Pathen lai vang biblical lut behseh louva la kisem tamtah um in na. Hiche ahi in khat hi tile, biblical langa phatah tah la hin sem hi alhom jo in. Hiche ahi lhagao la ti di jeng na. Lhagao la hin sem la ahi kaga vetna le hin. Tamtah um nom mo jo la king la kaga la la ding ken an hi. Ka u Lalboi, Evangelist Lalboi Kigen, ama jong hi ka ngaisang e chu ama jong hi Bible jil khat hi in evangelist khat jong hi la an sem ho ka vetna le a biblical thei jin, tua hi mi in naga, alhangpi naga het u khat ga kisei le, kei toh ka nao Kimneining in kani sa, Ka Khul Jinau ti la sem pa khu le na. Ama khu ahi in, ajeh chu lhagao lang. Ama khu Pathen thu lang jil jong, sim jong, kihambol jong ahat in na la sem a le, lhagao lang toh akai met pepe in le, ama khu ka ngaisang loi khat hi e. Henge. Kipa um in, ahile sir pa ban na kidong kit hitin. la lang sang isei hon jeh na chun, lasa ho lah a hi koi hi na ngaisang pen am na, chia hi ni khen hite na Sir pa. Gospel lasa langa koi na ngaisang am hilou ahile, love song lasa langa koi na ngaisang am na. Ahin ga khen khen hitin hin seipeh tem vo. Numei le pasal kithakhat ding la chung chung ding ham. Hinge, numei pasal neng ti jong le, tua chu ni ni in sei u te na le. Love song langa, numei langa koi na ngaisang am, pasal langa koi na ngaisang am, chi jo chin sei masa o Sir pa. Love song langa hi iti le, ka ngaisang hi, ala sa, ala thuchang sim khu ka vet na le, ala thuchang sim a, hin sa ji ho ka vet na le, kidang ka sa ta khat vang hi, Pu Love Joy ho kin kidang ka sa, ala sim dan ho. A thusei ho khu simple tha ai vang a khu la, ipi ta mi toh kihoulim thuchang tabang khu aman la kaya sim a, gil tah tah khet doh ho ama la sim dan style khu jat chom le ka sa in a. Ama khu ka ngaisang in, chukit le, numei langa hi, iti sei ding ba ha, love song numei la sa hi ka vet nom thei le chu. Pathen la sa la chu kilom mai mai na na. Numei love song ahin sa la khun. Iti sei da ka ngai nom behseh ji lou hi. Iti numei langa hi ka het hi. Ahile chu numei langa chu skip bol hitin na Sir pa. Gospel langa hi pasal langa koi na ngaisang am, numei langa koi na ngaisang am, nin seipeh ken go. Pasal gospel la sa langa hi, pasal la sa la a hi ka vet na le hin. Tulai la sa jong atam val behseh ta in, hichi ti jong hi aha sa ta in na. Pasal langa Pathen la hin sa a le, ipi ti sei da, gil tah a jong hilou, a context kitoh a min la hin sa pha lou, mi aga hip jing thei a, keiman ka ga geldoh jong hi, ama la sa a ka sa nom jin na. Pu Jeff Akai va chu la thangpa ga kichom koi ja tere le, Pu Elvis Nehlal hi ka ngaisang tho vin. Ati chu ama la sim ho khu, a simple vang khu a context toh ei khat in, a khang khang dungjui a hin a mi a hip sah jeng thei, mi lungthim toh kha sah jeng thei na. Ama la sim la sa ka ngaisang in. Numei langa hi kin ama la sa ka ni ngai po po val ka lungna ani chin chu koi ham te le, ipi ta, Lamneilhing. Lamneilhing. U Lamneilhing khu le na. Ama khu ka ngaisang in a o khu ka lungna chim ji la sa ka ngai le ama ka. Kipa min tua Pu Elvis Nehlal hin sei chu hi nge. Pu Elvis Nehlal la sa ho hi ga vet na le lhangpi a Pathen na tong ti tau te na. Houbung lamkai hen lang ti a society lang lamkai ho dinga hi kitilkhouna phatah tah sa doh in kong ka ngaisang in ama hi. Ahi a le tu in Sir pa chomkhat break ga la u tin na. Break nga hi, na la sa ho jong chu amasa in kilha tan tua ken ka ga deisah ahi le live a khat nin sahpeh diu ham ti chu ka deisah in na. Le la khat nang dei pen pen khat, nang dei khen pen pen khat nin sahpeh tim bo. Ei chu la break hilou ti hin ama da break hi kya da break hi ko ti. A chu ka sei ma bang a chun, track nga la kisah sah le, guitar ei ma music kibol thu a la guitar a kibol la sa ho nga a kibol na so mo mo ta in. Kan kisah leng kha la nei ngai na te hi in. Ka first album a ka lapi, Pu Wycliffe Luniave ni sim. Ka hung ni Pakai ti lai sa ka te. A lhing a kan sa lou te o. Kho lou pi chu plan. Leiset ka kholjin na gam. Lutna lengvaina in ei bol jing e. Nang lou hi muna ka nei poi. Pakai Lhagao bou ka muna. Hausatna pha khat te jong le. Hetman lou vang pei ding ahi. Leiset gou ngai talou ding. Van Jerusalem khopi a ka hung e Pakai tunin. Ka hin ve le na ang sung. Kakipe chu chan chu hin ti alhingin sah da tang kating. Ajeh chu song kanei in, haikhop jong kanei, kahaikhop ji lou a la sah jongle, i la kichai kah hi, i o hu kichai ji in na. In kihethem diu ahi e. Kipa um in. La ngei tah, vahchoina la ngei tah chu hin sah peh uvin. Tuin abana, iga kihoulimna dinga Sir pa. Love song, mi abang khat chun Pathen la sah le love song sah ding hi anom pon na. Abang khat chun love song sah banga, love song Pathen la chu aboi poi, sah khom le le thei ahi ti asei jong aum kit uvin na. Hiche nangin ipi ti lang sanga nagel am? Hiche hi, alangkhat in kisei le, nungah ijol jong le, hiche jong chu love song tabang ahi na. Khat chu akai a kisa a, khat chu athu a kisei ahi. Akikhe poi, ahinla, love song kiti jong le, hiche kampao chavai, thu chavai ho kiseina a, mi khat kidemna la ho vang chu kadei poi na ken jong. Nge, tua Maxim hin sa, hin sa, nanga chu thao a kikang chu, tia na. Love song kisei popo va la chu, hiche ko masa pen le le. Ko interview le le, o. Ahivanga chu kasei doh nom khat chu ipi ham tile, love song jong asei poi. Ahinla, love song hen la Pathen la hijongle, akisahna ding mun, a stage le amun hi hekhen angai e ti kasei doh nom in ahi e. Chukit teng hilai neokhat ga kisei tile, love song hi asei poi, ahinla eihon Christmas, New Year ho kisa vang kadei poi. Kilha vang kadei poi. Ajeh chu, inu langa ben a la, Pathen thu ngaitah thu chang chang kijih a, ani lha le, love song la ilha uva, love song la isah uva, love song la ikiho uva, ahilouva le, love song ho, min hin koudoh a le, love song la kisa, hilanga hi, idong man u, hinge, Pakai Jesu penna, kipana vahchoi la kisa talouva, hilanga i topic chu, huhhing, chamna lengpa apen kiti, hilanga ihin idong man u la, kisa khum pa chu, kaga gel a le, amun hi het angai e ti kasei doh nom in ahi e. Love song a ga lam ho jong khu Christmas ho a chu kadei behseh poi na, amun het them ding pa. Henge, kipa um in Sir pa. Chuchu nen sei a le, kaneo lai a, totna nasei u ham atah jong chu hi dingin katahsan thou in. Mi khat in houin a la asei in. Chungtham vanjol a tile, houin a love song sah lou ding tile, ahsi Pakai sem tin tia na mi totna hung um in. Tabang a chu houin mun hi a le tia chu Pathen la kimanchahna lang ho chu hi teng le chun Pathen la kisa hen lang. Out of Pathen lang chu hi teng le ground ho ham hoilai ham stage ho a chu love song sah ong a boi poi tina ahin na Sir pa. Ti chu hi a le tua la hin sa nom hilou le, la hin sa a khangthah ho dinga love song hen lang, Pathen la jong le sah chu boi poi ahivanga amun a stage na. Ahila chu neokhat kaga sei nom khat chu ipi ham tile. Henge, la sa, love song kisahna mun jong hi amun, amun in apoh dungjuiya ami jong pohsah ding kadei in ahi e na. Ajeh chu ipi ham tile, khatvei le love song la kasah ding, khatvei le Pathen la kasah ding, chopol deh duh vang jong chu kadei behseh poi na. Thengtah a love song la sa nei a le love song la phatah tah in kisai. Love song sa a kaga ngaisang khat jong ga kisei le, kaloipa MC Kipgen khat nei kha uva. MC Lion Sports a la, ti, hiche la sapa, loipa MC ahin, mi min ho kimong kho iga lana khon, love song asah uva le thengsahna asah uva, khamna thei toh kineh lou hela na, a stage dungjuiya phatah tah a, asan chu kapa cha ahi e. Ahinla, henge love song hin sah kona Pathen la hin sah lou chu ahoi cheh in na. Pathen la sa kha hita, Pathen la hin sa ta a, iti sei da, stage mun a chu akivet vanga chu, ama chu love song langa gachom lut kit ji, gasa hoi chu hoi, vang kit jong hoi kasa poi. Ajeh chu love song a nahung lut ta le, sorry, gospel a nahung lut ta le love song langa hi na ignore la vang apha e. Ajeh chu, Pathen la nahin sah ni a pat a chu, min, nang na la sah chu, lhagao va ahin pe ta, love song nahin sah kit phat a chun, lhagao va nahin pe ho chun, masanga, sanga chu khoh cheh a min nahin gelset joh ding ahi. Hijeh hin hiche jong hi, asa jong hi themkhat hi, asa jong hi chopol angai poi e. Eima ikipehdoh nalai pa chu jong kei a che u hite, love song a pat a Pathen la chu khoh pon, Pathen la a pat a love song vang hi ahoi jou tapoi ti kasei nom e. Ahile, kipa um in na Sir pa. La lang sang thu gasei na chun khat gasei be hitin na. Pathen la ho nahin sahna a hi, hile, love song hi nasah kha am, la nahin sem a kon, la nahin sah recording nabolna la love song um am? Recording vang chu kasa kha poi, recording a love song kabol kha poi. Ahinla, Class 8 kasim a chun, iti sei da, lasa chu kong thanom, keima kahinkho a kani tu khat chu kan tu le, tu football kapeh thei talou a, kani gel chu kan ta football neo khat ikipeh, ipeh thei a, love song neo khat isah thei a, ta chun apha e, pasal a ding a chun, kani gel a chun, love song hi nga tabang kani jih ahi e. Ahi en la, ipen tha a, ahilou le, Pathen thu a, ihung kimanchah a pat a, hiche jouse chu, plastic khat a kachun a, tia kani pai mang jin ahi in. Love song hi kei jong kathet poi e. Kakho uva chu love song neo khat a kasei pe ti na. Kakho uva hi love song ahung soh thah jouse hi, koima chan aja masa, aja masa pen loi kani hi ji. Kahin sah ji le, kei sem, ahilou, kei sah dan a kho, ani ngaito, kakisem thu dan a bou ani gel jiu hin. Love song kani ngai, kani ngailut ahi e. Ahinla ibola love song hi kahin ngah ham, tile Pathen la kasah man a, Pathen thu a kimanchah man a, kangah ahipoi. Tua jong hi love song kangai nom na ji lungthim um in, tua kangai ji talou. Ngai jong kangai ji lou, hei nge khat vei la kanga kimao doh ni khum jong chu um ji nai e. Ahin la, ibola keiman ka ignore ham, love song hi tia ima dang ahipon, love song kangai popo a le, kei le kei kakilungneo ji e. Na, kahinkho chesa ho jong, kageldoh ji, ahile love song kangai phat le chun, iti sei da imi ngai tah ho chu, hinkho nop than a ka um ding chu i umsah thei lou na, ka lungthim a kicholsah ji lou, ei sugenthei bep se ahi a, kei a dinga chu ase ji a, kasah lou, kangai lou. Ahile kipa um in na sir pa. Ahile chi la nen sa a, la nen sa a khompi kiti le na. Numei langa la nen sa a khompi hi, koi hi khankho them nasa a pen ham koi hi, kati dan chu numei hina chu um chu la na, eimi te chu mi ga ja bol dan khankho um chu na. Hichi lang sanga hi na la sa khompi numei ho hi koi hi them nasa pen, na vetdoh pen um am? La sa them keu la um chan ho jong hi na. Hile a hi ga sei a dinga hi, la kahin sa khompi hi numei jong hi atam behseh poi. Ahin la, hile a kahin vetdoh la hi ipi ham tile, tahsa le lhagao a kakitilkhoupi, kei jong kalhahsam nikho jong um in na. He o, hitin bol tang khotin, hitin um in, hitin mata eitilkhou thei, ken jong kei khat thei koi ham tile, kanao Kimneinen toh, Kimboinen Chongloi na. Ama teni hi ahi pen e ti kasei doh nom e. Ka ga ja dan, ka thu het dan toh bah le Kimneinen jong hi Tamil Nadu sunga Bible asim e ti jong ka ja ja min. Hoilai pen a um ham, tu pen a hi ama hin ipi ajil pet ta ham jong chu nei ga seipeh tem vo. Hichi thu a hin ka kihou hou behseh poi, ahinla ken ka ga het doh na hin. Hilai a Coimbatore sunga SIBBC atiuvin, hilai jong chu hoilam kihe poi. SIBBC a hon tua hi ama hi pre M.Div a kipan a asim le kilom e. Ahile kipa um in. Ahile sir pa, la sa thu in seitan ahile, la sa chu iti teng le chun ta album video ho hung jao tha pai pai tan na. Hichi hung jao tha pai pai na chu director na. Direction hi koi direction na noiya hi, album ho na bol a ahile nom na sa am, na comfortable am ti khat nei seipeh tem vo. Kei jong hi, tunia eini interview banga hi, ka changseh a agum chenga bol kahi na. Ina sei ham, ka first album a jong chu, koima chan jong ihil lou, ka jachat set dan a chu, ka neo lai a jong hi mi album shooting ka ni vet na le, ka pa neo te hon album shooting ana bol uvin, cassette soh lou ana tam in. Hia chu album shooting kibol hi ka ni mo tahsan behseh ji tapoi. Ka ni bol a pat na hi koima chan direction eini pe poi, ka changseh a ka min eihil in hiti na bol ding ahilou vala min pon an nei ta na khut na dop ding na khut dong ta khuti khati eiti ji uvin na. Ken ka ni sei che phan ta le. La ka sah pet na mit sing lou lang, keiman camera um lam, helou helou, keima in, keima chang tah ahi, hiti ahi, ka sah jing ding ahi e. Khut dop dop thu lou ho chu jong chu sei hi in ka bol, tho thu kiti ka bol thei pon. Hijeh chun, keima gum chang tah ka bol ding ahi e ti hi, ka ni bol a kei vang chu. Hinge story an nei a, story an nei a, story dungjui a chu official a hung kisem ding a la chun, a la nei pa chun, ipi ti direction kipe ding, ama dungjui a chun, ka bol in kei hin, tho thu kiti pa ka ha bol behseh poi, tho thu ho ka bol ding a la chun, kei le kei ka kigel tha a ka bol ho, ka bol thei lou jeh hin na. Hia, keima direction ka kipe jeh in, cameraman pa in themkhat, Adeh dia a si sum leng pala na. Ama khun ei sanga thil hoi jong a he ji in. Ya khu ama khun, Gori, hiche jo hin bol o. Hiti in ta ama khun direction neo kha ei pe la ama khu ka dei kit na. Ahile kipa um in. Ahi a le sir pa, tu a hi, tu te din ding a hi, lunggel, jinei ding lam sang hi lunggel hi, iti na nei am, chulai Bible na sim hi na jo teng le nei ding ti a na gel am hi long khat le, kum li kum nga khongai nalai ding ti lunggel na nei am neo khat nin sei kit te mo. Hiche jinei ding chungchang pa hi ka lunggel boina hi, ahi mi ma ka plan, ka neo pa ka plan khat in sei masang ka ti na. Ka lunggel dan a hi, ei hin kum 30 vel, kum 30, ahilou 28, 29, jinei, iti ram jinei kiti ding mong mong kani pum gel doh kha lou jeh a hin kani boina ahi e. Ahinla, kum 28 vel a ka lhin a hi jinei dinga kha ve kong kigot na hi, akitoh behseh ta jeh a ka kigel kit tho hi. Ahivanga, ka lung hi ahal jing jin, jinei ding bou ka gel a le hin. Jinei ding ka gel phat le ka lung hi ahal in ka um thei ji poi. Kani plan chi phat ta le, ei kum 50 ka lhin phat le ka chai kum 20 lhing le ti hi 20 years alhin ding kani dei in na. Hiche keima plan ahi in, ahinla, aya ka sei ma banga chu i insung mi, i vet na le, thil hi tamtah aboi hi a chu. Ei i genthei bon hiam tia, i jinu in ei insung angai chan ahin dalha a, thi cheng gei dinga in dalha tia, in bel dinga na. Hijeh a chu ei in agenthei na pa chu genthei sah be chi ding chu ka gel jeh a le chun, hahsa ka sa in. Tu cheng gei tua jong jinei ding hi, eima i hithei doh dom hi a le chun hahsa inte tin ka gel in. Ajo tele i dei kiti mu lou, khuti lunggel ka nei kit jeh a le chun love jong in la sa kha. Ipi ti sei ta ha. Chang, sorry, Bible kani sim lai uva ko, aja pu Father Thangboi ama hi ko lang ho in, chang khu agam lai chan a tui e, ti kha, ei sei pen, hichu khu ama thuchih khu ka melchih jing jeh jeh na. Ipi hile, mi lungmonpi thei kha ihi a le chun, i hung hidoh phat le chun, jinei chu hithei jeng ham ta chu ka gel ahi e. Hinge sir pa, kihoulim chu nop val jeh in na. Hoilang lang hong cheh na kichop khup bel bul jeng in. Ijong na masa langa kihouna chun la ni ka sem e na tin. Na changa na sa pa chu hile, break nin na ngai tan. Tuin break khat ga la kit hitin kichai ding kon chai ta jong le na. Hiche break masanga chun, la na sem pa, na naonu to, ka nao to ka sa khom e na tin na sir pa. Hiche na naonu to na sa khom chu na naonu chu amin ipi ham na. Hilou le chila chungchang thu chu neo khat detail deu a hin seipeh thei diu ham. Kipa me. Hiche la ka sem khu, ajo le themkhat chu i ngaicha lang phat le detail jo chu ani sei u hitin. Ala chu hi le, O Pakai sih tui lou hiu hiu khu ahi in, lhangai a um sakhi gu bangin ka lhagao vin nang jin ka lhangai e, ti la khu ahi in, Sam lekhabu a khu David lengpa in, Pathen a lhangaina a, ani sem khu, ama in ani sem khu ahi in, hiche la hi ka nao Kimboining Chongloi ama toh hin kani sa khom ahi e. Inge. Hichu hile kipa men tuin break chomkhat na la utin, amani la sa chu bonchauvin viewer ho ana ngai khom u hite. Pakai, situi long hiu hiu lhangai a um. Sakhi gol bangin ka lhagaovin, nang jing bou na lhangai e. Situi ka ngaichat bangin, ka Pathen chu ka ngai e. ngai e. Itih le na kom ka lhun ding ham mo. Ka ngai in, ka ngai e, na gam nom. O Pakai, sun tin jan tin na thu ka gel. Samang jal mo in ka lhagao vin, nang jeng bou na lha ngai e. Situi ka ngaichat bangin, ka Pathen chu ka ngai e. Ka changa ka um a ka kigel jite, na van nom chu ka lha ngai e. Itih le na kom ka lhun ding ham mo. Ka ngai in, ka ngai e, na gam nom. Pakai le umpui niteng chule, leiset a cholngimna ho deisun tante. Leiset genthei na ngai talou ding, atonsot, atonsot a ka Pa, ka soila sa a. Chi masang ei seng toh ile hung ta ding. Kipa umin, Pathen vahchoi la ingainau chan chu hung hin tin, hiche la hi ipi ti lung nagel a, ipi lunggel na nanei a, nana sem ham ti ho neocha hin seipeh tem mo sir pa. Hiche la hi Bible sim ni kivang chun, Bible la hi, Bible hi kani sim a hin, kani phah masanga, ahilou le kani simdoh masanga hi, hiche thucheng hi kamanga kajah masat ahi na. Hiche la hi ken kidang kasah tah kha, 2013 kum a hi, kalunga, kalunghal seh in ahi kei hi. Ahilou lou po kagel jeh a, kamo lunghal jeh. Kani lunghal jeh laitah hi, ipi ti ham tile, jan khat ka imut na hin, hiche hi, kamanga hi kaumna mun chu Burma sung langa Janglenphai kiti a, hiche vel a, hiche kho kom vel a hung kaum e kati hi. Horan a hin, Horan a hi hiche la khu mao jin jen a kasah ahi kamanga hi. Akai jong kahe kha lou, athucheng jong kahe kha lou. Jan a hi, so, kamanga chu hitia chu mao jin jen a kasah chu kangainom dan dan chu. Imanga la kisa kiti hi, imacha hi jong le ngai ding san ahi e. Hiche kamanga kasah pa chu jan pung 3 dan a kahung kithoudoh in. College a chu la phone choi phal ahilou, koi tup ni na. Sorry. Ipi ti lou ham chu. Hiche a hi kaga seidoh nom chu ipi ham, kamanga hi hiche la chu mao jin jen in kasa in Bible a um lam jong kahe poi, hiche jan a chu kakithoudoh in. Lem khat kanei, hiche lem chu kavah in, kamanga chu kaga gel jeh a le chun, kahe ji in, kajihdoh ji, kajihdoh, kajihdoh ji in ahile, akai chu kahin haimil tan na. Hiche akai kahin het lou a chu, kakai jan a chu kangih ngih jeng, ol ol a kangih, hostel a kium a chu min ama thei hi na. Kamanga hiche kala sah chu ka it dan dan chu kamitlhi kai lou a kasah a chun, itile, o, akai kakihaimil ding ahin. Athucheng beh kijih ding ahin ta, kakithoudoh a, pung 3 dan a athucheng hi kakijihdoh ahi. Kajihdoh in jingkah hi ka ojapu koma hi kasei in ahile, nei hung phoh kha jeh chu la eiti in na. Ojapu Paulun Haokip ama hi Lamka lang hoi, ama chun eigel khohpi lheh jeng in. Ahinla hiche thucheng chu kave in, Ahile, kalung kasimdoh poi, kalungthim atongkha in, hijeh chun ken jong ka u Lalcha lhagao lama kakinepi in, ka u Lalcha koma hin kasei in le hiche Bible chang ho chu eihin seipeh in Sam sunga hin. Hijeh chun ken jong kahin sim in ahile, nasatah hiche kasahdoh, kasimdoh tokah ahi, 2013 kum hi na chu. Kasahdoh, kasimdoh tokah kalung nom lou ding te, kalungthim kichol kha mong mong lou. Hia hi iti kum hita. Khatna chun, Churachandpur a kachena hin, mi min Haokip Lalsong sapa ho, amaho khu a hung kaga um in, kakivop man na hi, ahipoi Yesha pa, la khat kamang in, akilang lang jing in, hiche akai la kakihaimil tan, nangin atui nei sepeo kati le, aman jong, hiche ala hi, kai thum lang in ahin sem in, kai thum langa chu kadei dei in eikilhensah in ahile, tua hiche akai pa hi, phaitah in kangaisut sah poi, hiche pan jeng to kati in, hijeh chun kei jong kahin mo pansah a, hijeh chun kahin sem ding hi, ala ache dan chu ipi ham itile, lhangai Pathen thu, ahile Pathen lhangai pa chu na, mihem khat chun lhagao a hinna dihtah nei phat le, leiset thil ho hi athisa in amu in na, vangam ngaina bouseh anei pa jal a chu Pathen in eipeh titi ahi na, imang a kei chihna thepna kasem ahipoi, Pathen in eipeh ahi e. Ahi a le sir pa. Tua hi, nang hin la hi ijat mong mong nasahdoh hitam? Nachanga ijat nasahdoh a, ahilouleh duet na mi toh ijat nasahdoh um am ti chu nei seipeh teng uvo. Chukit teng le kachangseh a kasahdoh hi, album a kithodoh, hamang kithodoh lou hijongle, alhangpi a hi 22 vel a ana lhing ding dan tai. Ana val mai thei, vang chu ti ha val lou te. Hiti kasei doh nom e. Ahile sir pa, nasahdoh mong mong ahile, agom a hen lang nachang hijongle 30 val hitan na. 30 val gasah chu mo thu hipon. Ahi a le chilai 30, nachanga nasahna chu 20 val lah a chu nachanga nasahna lah a chu ipi la nangainom pen am, nalungsung tohkhah pen am la? La kiti hi, iti seida tamtah in, aphat dungjuiya, aphat dungjuiya ilungthim atongkha jin na. Ahin la, atamjo hi kavetna le, kalasah ho kavetna le, kei lasah hen la, mi lasah hen la, kalungthim tongkha pen le, kangainom ji pen thale, vangam ngaina la ti tailou adang hi, kangainom um behseh pon. Kala la a jong hi kavetna le hin, atamjo vangam ngaina la sese, hiche me mong kati thei poi na. Vangam ngaina la a kisem sese vang hi, kangainom thei pen e. Ei jong eiti kho pen e. Ahi a le, mi toh nasah khomna lang chu kidong da ta tin na sir pa. Ache lang jong chu chuti jong hi thotho ding hin ihetsa ma bang ba. Ahi a le, tu hin, achaina a dingin, akidong len. Achaina a dinga hi, tua hi mi Bible sim, BTh jou, hilouleh MTh jou, hilouleh jat jat course jat jat min din kaha het pon na ken chilang sang. Ahile tia jo a, Pathen natong lou a, ina mo um hilouleh, natoh chom chom private job ham bol ho hi, nangin ipi ti tilkhouna nanei nom am, achaina dingin neiga seipeh uvo. Hiche lang pa hi tilkhou kiti pa hi na. Ahahsatna tah khat hi, ipi ham itile, Pathen in tahsan chate jouse hi anatong dinga akou ahi in na. Ahi chun, nangma in natahsan ahi ta le chun, chin apa cha, nangma hina thu hi gasam phung le uvin ati in. Christian tahsan jouse chu Pathen in anatong dinga akou uvin ahi e. Hiche a hi anatong dinga akou hi kimkhat lou chun akou lam kihet lou a na. Bible ahung sim tah phat na chu Pathen natong dinga kigel mai mai jong aum in na. Pathen in mihem hi akou dan jong jat chom le le jing in. Hilai neo khat ga kisei kit le, Bible sim a che pa chun a burden akihet ngai ding. A burden akihet phat le, a burden akihet phat le chun ama in anatoh ding a ministry chu a burden chu apeh ding ahi bou in na. Eiman ikilhen thu a lou vang chu tamtah isuhkhel ding aum in. Ajeh chu kei jong hin Pathen natong hi, Pathen natong hi mi a kana gel jeh a chun toh ga jong kana nei chom poi. Mission field a Meitei non-Christian te lah a kana um vang a, natoh ga kanei lou hi. Ahinla kum 4 kum 5 lang kahin toh jou uva hi, ka insunga burden kahin nei a pat na bou, ka insunga Pathen na kaga natoh a, kaga kipat thah a pat na bou hi Pathen hin. Mission field, mi khat mission field noiya gatoh bouseh kho, hichu Pathen natoh ahipoi na. Hichu chu keima hin, kanatohna mun hi, hadon behseh tah a ka insunga burden kahin nei a pat na vang chun, Pathen na kahin toh le, outside lang kahin toh a jong chun Pathen in ei umpi, ei kilhonpi e ti kasei doh nom in, hitobanga amaho, hitobanga atoh chu ipi jeh ham. Ama in a burden chu akihet chet lou khat jong hi mai thei na. Akimkhat ulou jong chu ipi ham tile chun volunteer mong mong a toh nung jeh a chu ama in tahsa a kakivahna kakihol ding achom a. Tahsa a kakivahna ding kakihol ding achom a. Ahin la, Pathen na hi keima kalol kakivah ding hi e, tia tamtah um in business a jat jat bol e na. Kei vang chun hilai hi neokhat kasei be nom kikhat chu ipi ham tile Pathen thu toh eiho te hi igel khen nau ipi ham tile, Pathen natong ding chun phatah tah in kitoh hen lang, ama toh ding chu kitoh hen lang, thil dang in nada hen ti hen na. Kei vang chu hichu langkhat a gel a pha in, ei vang kit langkhat a kagel kit khat chu ipi ham tile, setna ahilou bou a le, eiman itha gum a na ikitoh a, Paul jong chu iga vet na lang chun, ama in ipi bol ham tile Pathen natoh a jong chu, aman akhut thipna pen, pon a in kiso ho asah a, sum le pai akilo a, ama in Pathen natoh ahi e. Khat chu aneh akiholna, khat chu ahinkho, a ministry, a duty, a service ahi e na. Hiche jong hi gel thei ahi e, Pathen thu toh kikal a business abol lou phat na chun jong chu hoi kasa e. Kipa um in. Ahile, tuni a hi lalangsang thu themkhat nei ho thusim hin sei jeng in, tua, Pathen thu langa nung kimanchahna, Bible nahin sim chungchang thu hoi hoi teng nung kihou man tapon, jongle Pathen in pha asah ahile, nahin jo lang teng hoi ta a, bula kona chain gei chu nung kihoulim thotho ding ahin, thakhat in nung khom ta hih jongle video call ho jenga jong hin bol thei ahin, chuchu atile boi tapon, tuni a dingin video jong asao thim tan na sir pa. Tuni a ding ahin chan in na ngai utin, tuni a ikihoulimna sunga Pathen deilou, Pathen deima, iseidoh um a le Pathen in eingaidam uvin tin, atenga le viewer ho ipi vailhahna nom naga nei a? Kakipah e, hile viewer ho koma kaseidoh nom chu ipi ham tile, sorry, lasah chungchang ho ahilou le ipi langa. Ipi lang tale, nang dei dei. Kakipah e, viewers ho koma kaseidoh nom chu ipi ham tile. Amasapen a kasei nom chu, tuchung hi kei a dinga hi, amasapen ahi jeh in, thu kasei a le, ka question chu kahin sei bulhing lou jong tamtah um jin. Chukit teng khat jong chu ipi ham tile, kasei bulhing jou lou bana chu, abang bang la hin, kasei bulhing lou keu seh chu lou a, abang bang la hin, ka question a chu ka thusei na ka mathah na jong um ji ahi chu, first a kingai them diu ahin. Chukit teng le, viewers ho jouse koma kasei nom chu ta, lasahna hinkho a jong hi, thil khat kiti hi, na gimpi ha le na ngailut lou ding ahi ti kasei doh nom ahi e. I gimpi pi bou kingailu ahi e. Lasahna gimpi lai chun na lasahna thilbol natoh jouse na ngailut pi ding ahi e. Hijeh chun nangma in na thilbol, ipi lampang jong le ipi ham na ngailut pen chu, hiche chu na gimpi ding ahi e. Na gimpi pa chun na ngailut ding, na ngailut jal a chun lolhinna inei soh kei diu ahi ti hi kaga seidoh nom in. Khat, neo khat gasei be kit ing kating, kei jong vahchoi lasah nasatah kagimpi laitah chu ipi ham tile, Psalm number 112. Sorry. Lai hi Bible khat gasei ta ding kating. Oh, hiche Bible chang hi kana sim a kona hi nasatah kagenthei thupna ho jong hi, kipana lang gentheina hijongle ka Bible chang la jong atamjo kana koi jin. Psalm number 112 ha. So, 121, chang 1na khu ivetna le chun, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keima thinglhang lam kave, van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi e ti kaseidoh nom ahi e. Hiche ipi ham tile, na gimpi khat chu, Pathen mina, Pathen loupina na gimpi ngeingei le, na panpi chu na ginchat phah lou pen, nang na panpi ding ahi e. Tuchan geiya Bible kasim, ahilouva le, la kasah in ka inkote jong kaha suhlim gim poi, Bible kasim jeng kisana jong hi, ka inkote kajuhna ahipoi, insung hahsa gal le tol jeh a ei support thei pouve, tuchan geiya ka inkote sum eithot thei pouve, eipe thei pouve, ahinla, Pathen in eiumpi jeh in, kei jong hin, themkhat khat aneh thei neh na diu hijongle, nangho kathoh thei ipi ham tile, eipanpi chu Pathen in hoilanga pana eipanpi ham ti chu keiman kakihet poi, ahinla kagimpi kangailut pa chun Pathen in alunglhai jeh a eivah jing e, eipui jing e ti kaseidoh nom in. Hileia achaina pen a gasei nom chu ipi ham tile, hiche channel ve jouse hin, Tahsa le lhagao vin phatchompiu hitin. Iphatchompi na nangho jong, taona in jong geldoh hitin, like, share, comment neibolpeh uvin lang. Chukit le kakihoulim hon na a, mihem chu akibukim pon kasei khel hon, ahilou khat ngai ma kasei kha na la. Hiche ho chu che tan tan a kijoh thang ahilou le, sei thang ahilou le, viral sa hiche ho sang ahin, kitilkhouna chu anei tilkhou hon in lang, channel subscribe ingailutna pau a chun, hiche ahin, insung khat hita jeh chu, hiche chu eiho hin, kihilna in khantouna joh in neikhom u hite ti hi Pakai mina kahin seinom ahi e, kakipah e. Tunia Olang Gouri Serpa toh kum kihou non chan chu hintin, viewers ho jouse, nabonchauvin, ana damsel uvin lang aban kit video teng nakimuto utin, Golang Gouri Serpa ama lasah la a ken, ama kahin hetdohna la chu hile, Nungah Kimneineng toh sahna, ipi la tai Serpa? Kakholjin Nau na. Kakholjin Nau sah la khu ken kangainom pen in ala sah la a, ana la sah la dinga kangainom pen in, chijeh na chun, tua video achaina hitah jeh na chun Serpa Gouri in pha asah ahile, achaina dingin hiche video chu mipi hon, viewer hon nave khom u hite. Ka, nave u hite le. Bye bye. Bye bye. Kakholjin nau leiset a kon hin, chungvan khopi kakaldot le, kalungmit in akilang e. Chu a van mi thengte alenna diu mun chu, hiche leiset muthim gam a lungmong mo in kaleng leuve. Khu nasat lou Pakai khopi ilhun teng le, lunghel pudouna ho um talou ding. Leiset kakholjin nau chomcha jong, genthei hesoh pudouna jeng, katahsa uvin jong thoh jou jilou. Leiset gentheina hi angahna bei ahi. Hiche leiset muthim gam a lungmong mo in kaleng leuve. Khu nasat lou Pakai khopi ilhun teng le, lunghel pudouna ho um talou ding. Genthei lengvaite cholona ding, lhandam pon a sem khopi chu, chu asetnan vaihom talou ding. Chamna le lungmonna bouvin vaihom tante. Ijat nau leiset a kon hin, chungvan khopi ka kaldot le, ka lungmit in akilang e. Chu avan mi thengte alenna diu mun chu, hiche leiset muthim gam a lungmong mong in ka leng leuve. Khutna sah lou Pakai khopi i lhun teng le, lunghel pudouna ho um talou ding. Leiset ka kholjinna chomcha jong, genthei hesoh pudouna jeng, ka tahsa uvin jong thoh jou jing lou. Leiset gentheina hi angahna bei ahi. Hiche leiset muthim gam a lungmong mong in ka leng leuve. Khutna sah lou Pakai khopi i lhun teng le, lunghel pudouna ho um talou ding. Genthei lengvaite cholona ding, lhandam pon a sem khopi chu, chu asetnan vaihom talou ding. Chamna le lungmonna bouvin vaihom tante.